Shalom peb cov ntseeg txhua leej txhua tug yom, uas peb tuaj rov qab tuaj kawm mloog Elohim txoj lus. Ces hnub no kuv muaj txoj lus hais txog hais tias qhov peb kev ntseeg poob qis, qhov peb qaug zog, qhov Elohim tsis nrog peb nyob ntawd, twb vim yog tim peb, tim cov coj, tim cov qhia, tim cov ntseeg, cov coj tsis qhia kom cais kom meej rau peb cov ntseeg txhua tug, ces peb tsis coj thiab tsis ua raws li ntawd. Ces li no, thaum peb nyuam qhuav los ntseeg ces peb hais tias peb tsis paub no yom. Ces yog tsis paub ces Elohim zam txim pub rau peb. Tab sis hnub no peb twb pheej kawm pheej kawm, peb twb paub zuj zus lawm los peb tsis tso tseg. Yog li no mas Elohim thiaj tsis txaus siab rau peb, es Elohim thiaj li tso peb tseg yom, nws thiaj tso peb tseg, nws thiaj ncaim ntawm peb mus ua rau peb qaug zog, ua rau peb txav deb ntawm nws los twb vim yog peb paub lawm los peb txhob txwm thiab peb tsis coj, mas yog li no qhov no thiaj yog ib qho uas ua rau peb txoj kev ntseeg poob qis loj kawg nkaus. Es ua ntej peb yuav los kawm mloog Elohim txoj lus, peb ua ke peb thov Yeshua peb mam los kawm mloog Elohim txoj lus. Ua tsaug Vaj Leej Txiv rau koj txoj kev hlub, koj hlub kawg nkaus koj tseem pub rau peb muaj sia muaj zog nyob dhau ib lub lim tiam los mus txog rau hnub Xanpas dua tshiab. Peb thov qhuas koj rau koj txoj kev hlub kev zoo, koj pub rau peb muaj sia muaj zog. Hnub no thov koj los nyob nruab nrab hauv peb, thov koj tus Ruaj Has Kodes los nrog peb nyob thiab pab kom peb yuav txawj ua lub neej haum koj siab thiab hnub no peb hu nkauj qhuas koj tag, peb los mloog koj txoj lus txuas ntxiv. Thov koj coj txoj hau kev, koj pab fwj xwm nyuag yog lub qhov ncauj tus nplaig, koj yuav hais tau tej lus tseeb lus meej ua rau cov ntseeg nkag siab thiab to taub nyob ze rau ntawm koj ib theem txuas ntxiv. Es lub sij hawm peb yuav los tau kawm mloog koj txoj lus no muab rau koj tus coj, peb taij thov tej los no los ntawm peb tus Tswv Yeshua HaMashiach koj lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Peb yuav los kawm txoj lus hais txog hais tias vim li cas Elohim thiaj li tsis nrog peb nyob yom. Ces muaj ntau yam ua rau peb, qhov uas Elohim tsis xav nrog peb nyob twb vim yog peb tsis cais kom meej. Cov xib fwb, cov thawj coj, cov qhia Elohim txoj lus, lawv tsis cais kom meej hais tias yam twg yog yam dawb huv, yam twg yog yam tseeb thiab yam zoo. Peb los mloog txoj lus nyob rau ntawm Xefaniyas tshooj 1 nqe 2 mus txog rau nqe 5 nqe 6 hais li no: Yehauvas hais tias, kuv yuav ua rau ib puas tsav yam hauv ntiaj teb puas ruaj mus tag nrho, tsis hais neeg, tsiaj, noog thiab ntses huv tib si. Kuv yuav tshem cov neeg ua phem tawm thiab yuav ua rau txhua leej neeg puas ruaj mus tu noob nrho, tsis pub ib tug neeg twg dim siav hlo li. Tej lus no yog kuv uas yog Yehauvas hais. Kuv yuav rau txim rau cov neeg uas nyob hauv lub nroog Yeluxalees thiab thoob plaws hauv Yudas teb chaws. Kuv yuav tshem tej chaw teev mlom Npa-as uas tseem tshuav tawm huv tib si. Yuav tsis muaj leej twg nco txog cov txiv dab txiv mlom uas teev tiam Npa-as ib zaug li lawm. Kuv yuav ua rau cov neeg uas nce mus tuaj saum qaum tsev pe lub hnub pe lub hli thiab pe tej hnub qub kom puas ruaj mus. Kuv tseem yuav ua rau cov neeg uas pe hawm kuv thiab twv kuv hais tias lawv yuav muab siab npuab kuv, tiam sis lawv ho mus twv txog tus tim tswv Maulej lub npe kom puas ruaj mus. Kuv yuav ua rau tej neeg uas tig hlo khiav tawm tsis mus raws nraim kuv qab, tsis los cuag kuv, lossis los thov kom kuv ua tus qhia rau lawv puas ruaj huv tib si mus. Mas yog li no yom, cov uas tsis los raws Elohim qab thiab tsis los mloog nws tej lus, mas nws yuav muab ua kom puas tsuaj tas huv tib si mus. Vim li cas kuv ho muab qhov no coj los ua ntej rau peb? Vim niaj hnub nim no peb coob leej ntau tus, peb tsis paub txog Elohim txoj kev txiav txim thaum kawg. Ces yog li no, txawm yog cov cev lus, cov xib fwb, cov thawj coj muab tej yam uas peb tsis paub rau peb kawm los peb khaws coj, peb khaws noj khaws yuav huv tib si. Tej no thiaj ua rau peb txav deb Elohim yom. Elohim paub hais tias peb tsis paub ces nws zam txim rau peb, ua ntej ntawd peb yeej muaj zog kawg, kub siab lug, tab sis vim peb tsis paub ces Elohim zam txim rau peb. Tab sis vim niaj hnub nim no peb twb paub lawm los peb tseem tsis tso tej ntawd tseg thiab. Peb los mloog txoj lus nyob rau hauv Malakis tshooj 1 nqe 6 mus tag nrho tshooj ntawd thiab mus rau tshooj 2 txog nqe 9, peb mloog ua ke hais li no. Yehauvas uas muaj hwj chim loj kawg nkaus hais rau cov pov thawj hais tias, me nyuam yeej hwm niam txiv thiab tub qhe yeej hwm tus tswv. Kuv yog nej txiv, ua li cas nej tsis hwm kuv? Kuv yog nej tus Ados, ua li cas nej tsis ntshai kuv? Nej saib tsis taus kuv, thiab nej tseem nug kuv hais tias, peb saib tsis taus koj li cas? Nej ua saib tsis taus kuv, rau qhov nej muab tej zaub mov dog dig tso rau saum kuv lub thaj, thiab nej nug kuv hais tias, peb tsis hwm koj li cas? Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, nej ua saib tsis taus kuv lub thaj, twb yog nej tsis hwm kuv ntag. Thaum nej coj ib tug tsiaj dig muag lov ceg lossis muaj mob tuaj tua pub rau kuv, nej xav hais tias zoo lawm lauj? Nej sim coj tej tsiaj no li, tej tsiaj uas zoo li no mus pub rau tej tswv xeev saib nws puas yuav zoo siab thiab pab nej los tsis pab. Tam sim no nej cov uas yog pov thawj, nej sim thov Elohim hlub peb soj. Nws yeej yuav tsis teb nej tej lus thov, rau qhov nej ua txhaum lawm. Yehauvas uas muaj hwj chim loj kawg nkaus hais tias, kuv xav kom nej cov ntawm ko ib tug cia li muab lub tuam tsev lub qhov rooj kaw nkaus cia, kom nej tsis tau kev mus rauv taws ua dog ua dig saum kuv lub thaj. Kuv tsis txaus siab rau nej, kuv yuav tsis yuav tej qhov txhia chaw uas nej coj tuaj pub rau kuv. Tej neeg uas nyob thoob plaws hauv ntiaj teb puav leej hwm kuv. Txhua qhov chaw muaj neeg hlawv tej hmoov tshuaj tsw qab thiab muab tej yam uas haum kuv siab pub rau kuv. Sawv daws ua rau kuv tau ntsej muag. Tiam sis nej hais tias kuv lub thaj tsis tseem ceeb, thiab nej saib tsis taus tej zaub mov uas nej nqa tuaj tso rau saum kuv lub thaj. Nej ua li ntawd twb yog nej saib tsis taus kuv ntag. Nej hais tias, peb dhuav tej kev cai ntawd heev lawm. Nej txawm cia li saib tsis taus kuv. Nej muab tus tsiaj uas nej nyiag los, lossis tus uas lov ceg, lossis muaj mob tuaj pub rau kuv. Nej xav hais tias kuv yuav yuav tej tsiaj ntawd no los? Kuv foom tsis zoo rau niag neeg dag uas cog lus tseg rau kuv hais tias nws yuav xaiv nws pab tsiaj uas zoo kawg nkaus tuaj pub rau kuv, Tiam sis nws ho muab tus niag phem tuaj rau kuv. Kuv yog tus vaj ntxwv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, txhua haiv neeg hauv qab ntuj no puav leej hwm kuv lub npe. Amees. Mas qhov no yog vim cov xib fwb, cov thawj coj, cov qhia Elohim txoj kev cai, lawv tsis cais qhov huv rau qhov huv, qhov tsis huv rau qhov tsis huv, qhov zoo rau qhov zoo, qhov tsis zoo rau qhov tsis zoo yog. Vim li cas kuv hais li no? Lawv tsis faib kom meej qhov dawb huv rau qhov dawb huv, qhov tsis dawb huv rau tsis dawb huv. Peb nyeem tsuas mus ntxiv thiab tom qab ntawd peb mam los sib tham txog txoj lus no. Malakis tshooj 2 nqe 1 mus hais li no: Yauhas uas muaj hwj chim loj kawg nkaus hais rau cov pov thawj hais tias, tej lus uas kuv yuav hais no yog tej uas kuv hais rau nej. Nej yuav tsum ua kom nej tes hauj lwm uas ua rau kuv tau ntsej muag. Yog nej tsis mloog kuv tej lus, kuv yuav foom tsis zoo rau tej khoom uas sawv daws nqa tuaj yug nej. Qhov tseem ceeb kuv twb foom tsis zoo rau tej ntawd lawm, rau qhov nej suav hais tias kuv tej lus tsis tseem ceeb. Kuv yuav rau txim rau nej tej me tub me nyuam. Kuv yuav muab cov tsiaj uas nej tua pub rau kuv ntawd tej quav txhuam nej ntsej muag, thiab muab nej pov rau qhov chaw uas luag pov tej quav ntawd. Thaum ntawd nej yuav paub hais tias kuv twb hais rau nej lawm, kom tej lus uas kuv cog tseg rau cov pov thawj uas yog xeem Levis tej xeeb ntxwv thiaj tsis tu mus. Tej lus uas kuv cog tseg, kuv hais tias kuv yuav pub lawv muaj sia ntev thiab tau nyob kaj siab lug. Kuv pub tej no rau lawv kom lawv hwm kuv. Thaum ntawd lawv puav leej hwm kuv thiab ntshai kuv kawg li. Lawv qhia tej yam uas tseeb, lawv tsis qhia tej yam uas tsis tseeb. Lawv ua lawv lub neej raws li kuv lub siab nyiam. Lawv ua zoo thiab lawv pab tau ntau leej nyias tso nyias tej kev txhaum tseg. Cov pov thawj yeej yog cov qhia kom sawv daws paub kuv tus uas yog Elohim tseeb tseeb. Tsim nyog sawv daws mus cuag cov pov thawj, kom cov pov thawj qhia lawv paub ua tej uas haum kuv siab. Rau qhov cov pov thawj yog cov uas cev kuv tus uas yog Yehauvas uas muaj hwj chim loj kawg nkaus tej lus. Tiam sis nim no nej cov uas yog pov thawj, nej tsis ua raws li kuv tej kev cai. Tej lus uas nej qhia twb ua rau nej ntau leej ua txhaum lawm. Nej hla tej lus uas kuv cog tseg rau nej. Yog li ntawd, kuv yuav kom cov neeg Yixalayees saib ua saib tsis taus nej, rau qhov nej tsis ua raws li kuv lub siab nyiam. Thaum nej qhia kuv haiv neeg, nej xaiv ntsej muag. Ua Elohim tsaug rau Elohim txoj kev hlub. Txij hnub no lawm tod kom peb paub cais yam zoo rau yam zoo, yam yog rau yam yog. Vim li cas yav tag dhau los yog, thiab kuv tus kheej kuv yeej ib txwm tseg lub npe Vajtswv ntev los lawm, kuv tsis hu lawm. Vim li cas kuv ho tsis hu? Rau qhov sawv daws hais tias lub npe Vajtswv no yog ib lub npe dawb huv thiab yog lub npe los mus hloov lub npe Elohim chaw. Tab sis raws kuv muab saib, lub Elohim no yog ib lub npe dawb huv, nws tsis yog ib lub npe tsis dawb huv yom. Tiam sis lub npe Vajtswv no yog Hmoob tis Hmoob nrhiav Hmoob puag tom qab no rau xwb. Mas yog peb yuav hais tias yog hloov kiag lub ntawd mas nws tsis yog lawm. Yog no kuv thiaj tias lub npe Vajtswv no kuv tsis paub tias puas dawb huv los tsis dawb huv. Es yog cov xib fwb, cov thawj coj lawv tsis cais kom meej rau peb, lawv tsis cais meej hais tias lub npe Elohim no yeej muaj ib txwm nyob nrog Elohim haiv neeg thaum ub los lawm. Thaum nyob hauv phau Chiv Keeb twb yeej tshwm muaj lub npe Elohim no puag thaum Chiv Keeb los lawm. Tab sis lub npe Vajtswv no, no mas nyuam qhuav tshwm tsis ntev ntawd xwb, es hlob koj kuv peb tsis ntau xwb. Es Yeshua twb nyob puag thaum nyob tau 2000 tawm xyoo no lawm, dhau 2000 tawm xyoo no los lawm. Es Vajtswv nyuam qhuav nyob li tau li 40 xyoo 50 xyoo no xwb. Es yog no Vajtswv ho yog Yeshua txiv no mas tsis yog lawm, cov ntseeg sawv daws. Es kuv thiaj muab qhia qhia rau peb, qhia qhia ua muaj teeb meem tag los twb vim yog xav kom sawv daws paub cai qhov yog rau qhov yog. Peb ua kom haum Elohim siab, Elohim thiaj nrog peb nyob. Peb yuav qhov dawb huv, Elohim thiaj nrog peb nyob. Yog peb tsis ua kom haum Elohim siab, Elohim yuav tsis nrog peb nyob, Elohim yuav tso peb tseg. Peb lub neej yuav muaj teeb meem, muaj kev cov nyom ntxhov nyo, sib cav sib ceg, thiab kev ntseeg yuav poob qis lawm zuj zus. Yeshua yuav tsis nrog peb nyob lawm. Yog thaum Yeshua tsis nrog koj kuv peb nyob, peb yuav tsis txawj sib hlub sib hwm lawm. Mas no cov xib fwb thawj coj lawv hais tias lub npe Vajtswv no mas Hmoob hu tis los mus hloov lub Elohim chaw, kuv xav tias qhov no peb hais yuam kev lawm. Yog peb hais tias lub npe Vajtswv no mas Hmoob tis ib lub npe meej mom uas yog ib lub npe meej mom sab nraud los mus xwb. Ho lub Elohim no nws yeej muaj nws, lub Elohim nws nyob nws. Yog peb ua li no tej zaum kuj yuav tsis txhaum loj thiab yog. Tab sis peb tias lub npe Vajtswv no mas los mus hloov lub Elohim chaw lawm. Kuv xav tias qhov no kuj yog ib qho uas peb muab lub npe, qhov tes lub npe Vajtswv no puas dawb huv yog, es peb muab coj los hloov lub dawb huv qhov chaw no mas ntshe tsis haum Elohim siab lawm. Peb ua tib zoo xav zoo zoo, cov ntseeg sawv daws. Es txij no lawm tod, peb saib seb qhov twg yog, qhov twg tseem ceeb, qhov twg zoo, qhov twg dawb huv, mas peb cia nws nyob nws. Tab sis qhov twg tsis dawb huv, peb mam yuav muab sab nraud los, lossis hais tias peb yuav muab lub ntsiab lus kom peb nkag siab to taub los yeej tsis ua cas. Tab sis yam uas dawb huv lawm tsis tsim nyog peb muab tshem tawm yog. Mas txoj lus thiaj qhia nyob rau ntawm Xefaniyas tshooj 1 ntawm no thiaj hais tias, nws yuav rau txim rau cov uas muab siab puab nws. Nws yuav rau txim rau cov uas muab siab puab nws thiab twv lossis tuav nws lub npe cog lus no yog. Twb twv thiab tuav nws lub npe cog lus lawm ntag cov ntseeg os. Hais tias lees hais tias yuav hwm nws, yuav pe hawm nws, muab siab npuab nws ntag. Tab mas tseem mus tuav tus tim tswv Maulej lub npe cog lus thiab. Mas txhais tau tias twb ntseeg Elohim lawm, tuav Elohim lub npe cog lus lawm, muab siab npuab nws lawm, pe hawm nws lawm, tab sis tseem mus tuav ib lub npe dab npe mlom sab nraud los mus txuam yuaj nrog rau, mas yuav raug puas tsuaj huv tib si. Yog thaum peb tsis paub nws yeej zam txim rau peb kawg cov ntseeg sawv daws. Tab sis yog thaum peb paub lawm peb txhob txwm, qhov no Elohim yuav rau txim rau peb. Yog peb paub lawm peb txhob txwm, Elohim yuav khiav ntawm peb mus. Nws yuav khiav ntawm peb mus. Thaum nws khiav ntawm peb mus lawm peb yuav zoo li cas? Peb yuav nyob ib co qaug zog zis. Txawm peb tias peb ntseeg nws, peb tias peb muab siab npuab nws los peb lam hais ntawm lub ncauj xwb, peb lub siab yeej tsis npuab nws lawm. Nim no puas yog nej pom qhov nej lub siab twb tsis npuab nws lawm? Ho peb lub siab peb yeej tsis npuab nws li yog. Peb lub ncauj mas niaj hnub hu nkauj, peb tus kheej mas peb tias kuv yuav muab siab npuab koj, tab tiag tiag hauv koj lub siab kuv lub siab yeej tsis muaj qhov kub lug uas yog cuag li Elohim tus luj Hakadej hlawv hauv peb lub siab li lawm. Qhov ntawd mas muaj tsawg tsawg li lawm xwb yog. Thaum peb nyuam qhuav los ntseeg, mas peb txawm hais tej npe uas tsis tseeb pes tsawg los Elohim nyuam qhuav hu peb los, mas Elohim nrog peb nyob, Elohim paub hais tias peb tseem tsis tau paub qhov tseeb, mas nws tseem txhawb koj kuv peb lub zog, mas peb tseem muaj lub siab kub lug. Peb kawm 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 niaj hnub nim no peb paub tias yam twg tseeb yam twg tsis tseeb los peb pheej muab sib xyaw peg daws ua nyuj quav ntse neeg zis li peb hais yom. Zoo nkaus li txoj kev ntseeg txheeb, tus neeg txheeb nyob tom tshwm sim tshwm los lawm cov ntseeg sawv daws. Tus neeg txheeb ntawd yog dab tsi? Peb muab kev ntseeg tseeb thiab kev ntseeg cuav coj los tso ua ke lawm, sib xyaw pes ntxaws lawm. Qhov no tsis haum Elohim siab lawm. Vim no Elohim thiaj li txav deb ntawm koj ntawm kuv peb ntawm cov ntseeg sawv daws. Sawv daws thiaj qaug zog zis, thiaj niaj hnub nkees, nkauj los tsis xav npaj, txoj lus los tsis xav npaj, nkauj los tsis xav hu, dab tsi los tsis xav ua. Tab sis mas hais txog kev khwv noj khwv haus tom daim teb, lub nyiaj txiag, kev lag luam mas peb kub siab lug, peb lub hlwb no mas mus xav txhua hnub txhua hmo rau tej kav noj kev haus hais tias yuav ua cas kuv lub neej thiaj caum cuag luag no xwb. Peb twb tsis paub ntshai hais tias Elohim twb yuav los txiav txim rau lub ntiaj teb no sai sai, Yeshua twb yuav los txiav txim rau lub ntiaj teb no sai sai. Yog no cov thawj coj cov xib fwb lawv tsis cais kom meej tej no rau peb. Txawm yog cov cais meej no los ho muab cais dhau, lawv muab cais ntom dhau hwv lawm, ua rau cov ntseeg tsis nkag siab tsis to taub, ua rau cov ntseeg yuam kev ib zaug. Cov cais ces lawv ho muab hais tias qhov ntawd yog dab yog mlom li ub li no, ntau tsav ntau yam tuaj ces ua rau cov ntseeg tsis nkag siab lawm. Cov tsis cais no ces loj xov khaws huv tib si los mus xyaw rau kev ntseeg tseeb. Mas yog no ua rau cov ntseeg thiaj li txav deb ntawm Elohim lawm. Peb yuav mus rau Elohim lub teb chaws, Yeshua yuav rov qab los tiag cov ntseeg sawv daws. Yuav kom peb rov qab kub siab lug tuaj, mas peb yuav tsum cais qhov yog rau qhov yog, qhov tsis yog rau qhov tsis yog. Qhov dawb huv mas peb tias yam no yeej yog yam dawb huv tiag, yam tsis dawb huv peb tias yam no yeej tsis dawb huv. Elohim thiaj txaus siab rau koj rau kuv peb txhua leej txhua tug. Peb thiaj yuav hnov Elohim lub suab hu hnub uas Yeshua Mexiyas rov qab los, thiaj hnov tus tim tswv ceeb tsheej lossis cov malaj lub suab hu peb. Thov Elohim pub koob hmoov rau peb txhua tug. Thaum peb kawm txoj lus no tag, peb paub cais, peb paub hais tias yam twg yog yam tseeb, yam twg yog yam zoo, yam twg yog yam uas yuav mus rau txog Elohim lub teb chaws. Thov Elohim pub koob hmoov rau peb txhua tug, peb kawm txoj lus li no xwb. Peb muaj dab tsi no los peb mam li rov qab kawm txuas ntxiv rau yav tsaus ntuj. Peb ua ke peb thov Elohim peb mam li los so. Ua tsaug Vaj Leej Txiv rau koj txoj kev hlub, koj hlub peb kawg nkaus, koj tseem pub lub sij hawm rau peb kawm mloog koj txoj lus. Kuv tus Tswv, ze hnub koj rov qab los lawm, koj twb muab koj txoj lus no qhuab ntuas peb txhua leej txhua tug lossis qhia rau txhua leej txhua tug hais tias ze hnub koj rov qab los txiav txim rau txhua tug nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Muaj coob leej ntau tug tau nce mus pe hnub pe hli, tig xub ntiag mus rau lub hnub lub hli, tej hnub qub mus pe tej hnub qub. Thiab muaj coob leej ntau tug lawv hais tias lawv pe hawm koj, lawv ntseeg koj lub npe uas dawb huv zoo kawg nkaus. Lawv tuav koj lub npe thiab lawv pe hawm koj, kub siab lug muab siab npuab koj, tiam sis lawv tseem mus tuav tej tim tswv uas tsis tseeb, tej tim tswv cuav hauv lub ntiaj teb no los mus txuam nrog rau koj lub npe dawb huv kawg nkaus. Yog li no koj chim kawg nkaus li, koj tseem yuav muab cov uas muab siab npuab koj ntawd tiam sis mus tuav tej tim tswv hauv ntiaj teb no tej npe ntawd, ua kom puas tsuaj huv tib si thiab. Kuv tus Tswv, miv yog peb tsis xav kom yog peb yog cov ntawd, thov koj pab qhib peb txhua tus lub siab lub ntsws, pab rau txhua tus kom txhua tus yuav paub hais tias yam twg yog yam twg tsis yog, yam twg tseeb thiab yam twg cuav, lub npe twg dawb huv thiab lub npe twg tsis dawb huv, kom peb paub cai qhov tseeb rau qhov tseeb, qhov yog rau qhov yog. Koj tej kab lig kev cai los kom peb paub tseeb, kom peb yuav paub hwm koj, ua rau koj tau koob meej thiab tau ntsej muag. Koj tshem tej kev phem tsis zoo, ntxwg nyoog yeeb ncuab tus ntsuj plig phem huv tib si ntawm txhua tus lub siab lub ntsws mus, kom sawv daws tsis txhob muaj lub siab xyem xyav lossis pheej tseem ntshaw tej kev lom zem hauv lub ntiaj teb no, lossis pheej ntshaw tej npe dab npe mlom, lossis pheej mus tuav tej npe dab npe mlom, lossis hais tias tuav tej npe tsis tseeb, lossis hais tias tuav tej npe uas tsis dawb huv hauv lub ntiaj teb no los mus hloov koj lub uas koj twb yeej ib txwm muab cob rau koj haiv neeg Yixalayees, lossis koj lub npe dawb huv uas zoo kawg nkaus. Yog no kuv tus Tswv, koj pab kom peb paub cai hais tias lub uas neeg tis rau koj lub ntawd nws muaj nws, tiam sis lub uas koj yeej ib txwm muab rau koj haiv neeg Yixalayees coj thaum ub los lawm, kom peb paub tias yog lub npe dawb huv thiab zoo kawg nkaus. Es peb txawj fwm, peb tsis txhob muab coj los sib hloov sib pauv, ua li no yuav tsis haum koj siab kuv tus Tswv. Es koj pab qhib txhua leej txhua tus lub siab lub ntsws, pab rau txhua tus kom txhua tus yuav pom txog tej no thiab paub txog tej no, es sawv daws yuav cais kom meej thiab paub kom meej, es kom peb txhua tus thiaj nyob ze rau ntawm koj, thiab peb thiaj txawj muab siab rau ntseeg koj lawm yav tom ntej. Peb thiaj ua koj tsaug, peb thaij thov tej no los ntawm peb tus Tswv Yeshua HaMashiach, koj lub npe zoo kawg nkaus. Amees.